Aappaa aallartinnissaanut piareersaruttorput. Tassa una naatsorsuutigisatsinni Finlandimiut sakkukinnerujummik aallartinnikuugamik taava norskit illuatungaani aamma ajunngivissumik arsarlutik taamaalilluni suli målertoqaratik muminnikuupput. Aamma futsalimi taanna qaqutiguulaartorujussuuvoq målertoqarani mumittarnera. Mumittoqartarnera. Kisianni aamma tassa assersuilluarnikkut imatut tamanna anguneqarsinnaasarpoq. Aammalu eqqaanngitsuulaarusunngilara ukua Finlandimiut taamatut sassartarnerat qaqutigoorpasittuummat, aamma massakkut pissanganarpoq qanoq ingerlariaqqissanersut. Aamma immikkoortumi siullermi naajartuaarnerani tallimariarlutik, frisparkiliornikuugaluarlutik, straffertitsinnginnerat aamma ajunngivissat nalilerusuppoq. Yes, immikkoortup aappaa aallartippoq. Una tassa norskit paatsooqatigiinnermikkut. Norskit periarfissarsiorput. Tassa una, unammineq naammasseriarpat tullinnguullutik arsartussaapput kalaallit aamma qallunaat. Taakkua aamma assut pissanganarput. Tassami una, unamminissaat immikkuullarilaartuuvoq. Qallunaat kalaallillu unammisarnerat qaqutigoorujussuaq unammisarami. Aammalu naalagaaffeqatigiinnerup aqqani tassa aamma nunat assigiinngitsut marluk unammisussaassallutik kisianni tassa pissanganarpoq qanoq ingerlajumaarnissaa kalaallit ukua unamminerit siullii ajorsareernikuugamikkit. Ullumikkut tassa periarfissaq kingulliuvoq uani Nordic Cup futsalertoqarnerani 2018-imi takutitsinissaq. Kingullerpaaq aammalu immaqa aaqqiinertut unamminerni siuliinut ingerlaqqissinnaanermut periarfissaq. Tassa suli norskit malunnartumik presserisorujussuupput maluginiakkatsitulli immikkoortumi siullermi aallartikkamik presserujussuarnikuugamik. Soorluuna Finlandermiut presserneqarlutik sanngiiffigineroqqisikkaat. Iluamik takorpiarnikuunnginnatsigit presserneqangaatsiartut. Taamaalillutik aamma immaqa sanngiiffiat takuneqarpallaarnikuunngilaq, aatsaat tassa massakkut malunnarsivoq inummiit inummut presserneqarluartillutik. Ajornartinnerugaat tunuaninngaanniit sananiartarnertik. Yes, Finlandi. Innspark. Tassa takuneqarsinnaasutut arsaaffiup avataani qallunaat erfalasui isiginnaartarfiup nalaanninngaanniit takkussuutipajaalereersimapput qallunaani illersuiartortussat, tassa qularnanngilaq kalaallit qallunaallu unammilerpata illersuisussat isiginnaariallu amerlalaarumaartut. Unammineq aallartiinnartoq. Taanna erfalasoq. Nå, okay. Ilineqareersimavoq. Tassa piareersimasimapput qallunaat kalaallinut unamminissaminnut. Ja. Taamaakkuna aamma kalaallit unammisussat piareersimalluartariaqarput aammalu neriussaaq isiginnaariartoqarluarumaartoq kalaallit. aammalu Finlandermiut pipallannermikkut indsparkimi målerput isertitsipput, taamaalilluni Finland ataaseqarpoq. Immikkoortup aappaa aallartinnerani 2 minut qaangiutiinnartut. Suu, tassa ilimageriikkattu, una eqqumiilaarnermut immikkoortup siulliup ingerlanneqarnerani Finlandermiut aallartinneq ilerujoornikuunerat. Imaappasikkami misileraaqqaarnikuusut immaqa imatut målertitsinersaarnerullutik kisianni arsarniarnermikkut, qanormaa misileraaffiunerusutut atornikuugamikku. Taava massakkut tassa 2 minut ingerlalaareerinnarnerani immikkoortup aappassaani måleriikkatapput. Tassa pipallannermik indsparkimi. Ja. Taamaalillutik illuatungaani stolpe ungasinnermiittoq tunipallannerani målipallapput. Ja. Qanormita Finlandermiut iliussappat eqqissillutik massakkut ataaseqarnertik illersuinnassanerlugu imaluunniit suli målerniarsarissanerput aammalumi norskit qanoq qisuariassanersut pissanganarpoq. Suli sukariaannassanerlutik. Kisianni soorlu assut norskit iluatsitsilluarsimanertik immikkoortup siullermi attanniarlugu assut presseripput. Ja, aamma una qanoq mand-mand taamatut taaneqartartumik inuk ataaseq paaralunikku inuit tamarmik isersimasut tamarmik ima taanna ingerlalluartorujussuugaat maluginiarpara. Imatut qimataasoqarujussuarneq ajorpoq Finlandermiut naak paarlakaatiginnaavikkaluartut. Tassa suleqatigilluarnera tassuuna. Suu. Takuneqarsinnaavoq aamma imminut suliakkertarneq pikkoriffigilersimassarigamikku aamma taakkua ukiorpaalussuarni massakkut takullattaasartut. Suu. Arsartartut taakkua Finlandermiut aammalumi norskit. Ja. Norskit periarfissarsiorput. Suli Finlandermiut 1-0-imik siuaqqapput. Finland sinaaninngaanniit indspark. Paarlakaajaakkaluaralutik kisianni soorluuna Finlandermiut eqqissivillutik arpattarnitik sumut arpattarneri ilikkarsimallugit. Aha. Ilisimaarilluarlugit. Ja. Pigaat ilaa. Suu. Sumut saariassanerlutik ilisimarpasittarpaat arsartut. Aamma malunnarpoq qanormaa. Inummut unamminermi siulliuniallaqqittorujussuusoq Finlandermiut. Tassa massakkut Nordic Cup futsalertoqartarnerani, taamatut aaqqissuisoqartarnerani. Oo, aamma sakkortuallaartumik norskit iliormata Finlandermiut naammagittaalliungaatsiarput. Tassa una Nordic Cup futsali Ingerlanneqartarnerani ukiuni kingullerni pingasuni, massakkut pingasunngortuni kalaallit peqataatinneqartalernikuupput. Eqqaamasakka malillugit nikeralaartumik, kingulliit ilaanni inissittartuupput kalaallit. Tassa. Nå, eqqaamanerlulaarsimavara kingullerpaanngortartuullutik ukiuni marlunni siullerni. Tassa ilaatigut eqqaaneqartarpoq una UEFA turneringiugami taavalu kalaallit UEFA-mi ilaasortaanatik. Ja. Taamaammat ajugaasinnaanngitsut kisianni aaqqiissut taanna uanga nammineerlunga ilisimannginnakku oqaatigisinnaanngilara qanoq inissisimanersoq. Aap. Kisianni kalaallit kingullinngorlutik normu femminngorlutik inissittarput peqataanermik aallartinneraninngaanniit tassa 2016-iminngaanniit. Nå, okay, aap. Kisianni taanna ajuallaatiginngikkaluarlugu ineriartornermut assut Nordic Cup iluaqutaagunarpoq. Ja, tassa. Aammalu aaqqissuusseriaatsinut assigiinngitsunut, uagut dommerit aaqqissuussaanerat taanna aamma maluginiarpara 16-imi peqataaninni aamma uku qanoq aaqqissuusseriaaseqarnersut arsartut iseriartornerani qanoq iliuuseqartoqartarnersut aamma malinnaaffigalugu aamma pissarsinartupilussuuvoq peqataaneq. Ja. Taamaammat inissittarneq taanna soorunami sungiussiartuleriarpat kalaallit aamma pikkorinneruleriartoriarpat kalaallit, taanna allanngortussaasoq qularnanngilaq. Tassa massakkut ukua arsarnerat qivialaassagutsigu suli tassa taamatut immikkoortut siullermitut arsartoqarusaarpoq, arsarusaarput. Finlandermiut tassa arsaq paariniarsarigaluaraat norskit. Aammalu illersuisut tamarmik tunuarsimagaluartut marluinnaallutik isertitsipput taamaammat Finland massakkut 2-0-imik siuarpoq. 6 minutsit immikkoortup aappaani ingerlareersut. Aamma qularnanngitsumik ukua norskit parseriinnaavikkamik aallartikkamilli. Aamma qasujartuaalernissaat, perseraluttuinnartussaasoq. Aamma uanga nammineerlunga arsartarninni nalunngilara una parseriinnaavittarluni qanoq qasunartiginersoq. Tassa første halvleg immikkoortut siulliit naajartornerani soorlu eqqaagipput pissanganartoq qanoq Norge iliussanersoq. Suli presseriinnassanersoq, naligiissagaluarpata kisianni angusaqarsinnaanertik suli malersorpaat takusinnaavarput suli presseripput naak immaqa timimikkut malugisinnaalereeraluarlugu, qasullutik. Ja. Kisianni tassa 2-0 futsalimi amerlannginnami. Suu. Taamaammat iliuuseqalaaruni norskit aamma naligiilersinnaapput. Tassami takuarput første halvlegimi immikkoortut siullermi Finland tallimariarluni frisparkiliorpoq. 12 minut ingerlareernerani. Taamaammat Norge taamatut presseriinnassaguni aamma taanna pisariaannaavoq. Frispark. Ja. Taakku sakkortunerit tallimat arfinilissaat straffiummat taamaammat periarfissaq taanna ammavoq. Aamma iluatsikkaluariarlugu imminut inorsinngikkunik uniorlugu tunniukkami massakkut Finland arsaq tigummivaa. Frispark. Tassa aamma aqqutissaaneq assernerani taamatut iliuuseqarnermini frispark pissarsiarivaa naak immaqa Norgemiut arsartoq annerusumik frisparkiliorunanngikkaluartoq. Suu. Kisianni. Ja, aamma tassa una aqqutissaaneq assiisarneq. Pikkoriffigineqartariaqarpoq aamma taanna. Suu. Frisparkiliortarnermut eqqarsaatigalugu. Tassa uani norskit immaqa qasujartualernera ilutigalugu Maluginialersaajunnaarsivarput immikkoortumi siullermi maluginiarpallaanngisarput, kukkusaqattaarnerit annikitsuaraanikuummata første halvlegimi. Taava massakkut qasujartornertik ilutigalugu norskit kukkullattaaleriartornissaat pissanganarpoq takusaqattaalissanerigut. Ullumi kalaallit qallunaallu unamminissaanni. Kalaallit qallunaallu unamminissaat eqqaalaassagutsigu, ukiuni kingullerni marlunni unammisarnerminni qallunaat, qanoq, qallunaat 2016-imi ajugaanikuupput, taava siorna naapinnerminni naligiinnikuupput. Taama imaappajaaraluarami imatut isikkoqarpajaaraluarami kalaallit pitsanngoriaateqarnikuusut siornamut. Taama pissanganarpoq ullumikkut takussallugu taakkua qanoq pitsanngoriaateqarnersut immaqaluunniit aamma appariaallalaarnikuusimanersut takussallugu. Aamma kalaallit unammisartuisa qanoq ippassaq ajorsarnertik tigusimassaneraat apeqqutaasupilussuusaa, tassami malersuiinnarlutik pigamik, naligiilertarlutik kinguartarlutillu pigamik, taamaammat ullumikkut qanoq piareersimatiginersut takussavarput. Ja. Aammali qallunaat unammisussaamik soorunami ajugaarusussuseq suli annertuneq pigissagunarpaa. Ja. Ullumikkut. Qallunaat unammisarneranni ulluni siullerni allaannginnami arlaatigut amigaateqallattaalaartarnikuusoq aamma kalaallisulli. Arsarneq aqunniarsarisutut ittaraluarlutik kisianni ilaatigut arlaatigut amigaateqalaartarnerat ersarinnikuugami. Taava aamma kalaallit aamma taamatorluinnaq. Arsarneq aqussinnaasaraluarlugu ilaatigut aammali kukkusaqattaalaartaraluarlutik kisianni aamma una kingullinnguup naammassinissaa taanna amigaatigisaqattaalaarnikuugamikku aamma pissanganarpoq taakkua imminnut unammileruneq qanoq unammiuaarnerat, pissanganarluni. Tassa qallunaat målimik ataatsimik ajorsarnikuupput Sverigemut. Aammalu Norgemut målimik ataatsimik ajugaallutik. Ja. Taamaammat pissanganarpoq qanoq inissikkumaarnersut kalaallit unammilerunik. Ja. Tassa aamma unammineq siulleq isiginnaaratsigu eqqaavarput Kevin Jørgensen. Suu. Taassuma qanoq sunniuteqarsinnaanera qallunaat unammisunut. Suu. Takuarpummi isernerat kingorna pingasoriarluni målertitsisutut inissisimammat. Ja. Målertutut taavalu målertitsisutut inissisimammat. Taamaammat aamma pissanganarpoq qanoq taanna kalaallit iliuuseqarfiginiarneraat. Ja. Tassa una Kevin Jørgensen qallunaat arsaattartoq taanna nummer 10 imatut maluginiarpara arsaannerup aallarteqqaarnerani anisimateqqaarneqaraluarluni kisianni arsaannerup ingerlanerani iserluni allannguuteqartitsisinnaasarnera taanna atorluarlugu taamatut arsartittaraat. Pissanganarpoq aamma ullumi unammilernerminni isersimateqqaarneqassanersoq immaqaluunniit aamma taamatut atorneqaannassanersoq. Finland periarfissarujussuaq pissarsiaraluarpaat naak filmiliortoq inortuukannaraluartoq. Isiginnaartoqaraluttoq takusinnaavarput. Ja. Immaqa qallunaat kalaallisut unamminissaannik piareersartut. Ja. Soorlu ukua immikkoortup aappaani Norskit imaattorneq frisparkiliornerupajaartut. Taamak isikkoqarpoq. 2-3. 2-3, ja. Tassa aamma kinguarnertik. Ja. Taanna aamma peqqutaqataalluarsimassooq. Soorlu oqartugut angusaqarsinnaanerat periarfissaammat suli. Ja. Aamma iluatsingajalluinnaqqissaarpara måleriaramili. Målit uniorlugit taamaammat Finland målkasterpoq. Soorluuna taanna systemi atorneqallattaasoq Finlandermiuninngaanniit tunuani tunioraateriarlugu siumut arpattoq tunillugu. Ja. Taanna ulluni kingullerni aamma takullattaaginnavipparput. Suu. Pissanganassaagaluarpoq takussallugu Norge ataatsimilluunniit isertitaqartoq. Taamaalillutik. Suu. Takussagaluarparput norskit qanoq qiimmallaatigissaneraat taanna isertitsinertik. Ja. Qanorlu Finlandermiut qisuariassanersut. Isumaqarpunga ullumikkut assut Norge arsarluartoq. Suu, tassa arsarluartorujussuupput. Aamma akiuulluaqaat. Ulluni siullerninngaanniit, takusatsinninngaanniit Norge arsarluarnipilussuartut. Suu. Taaneqartariaqarpoq. Aamma immaqa sungiusaasut arsaattullu piareersarluarsimanera ersarikkami. Tassa takuarput, aallartikkamilli presseriinnavinnikuusut norskit. Tassuuna takussatissaavoq sungiusaasut piareersarluarsimanerat qanoq arsariaaseqartarneranni. Taamaalillutik aamma artorsarterusaaleraluarlugit ingammik immikkoortut siullermi. Ajunngivissumik qaangeraaleraluarpoq aamma isiginnaartunik nuannarineqarluni. Oh, naamik. David Nissen oqarpoq. Oh. Susoqanngitsoq. Tassa aamma arsartuulluni dommerip oqaatigisaa imaluunniit iliuuserisaa pingaaruteqarpoq. Piaartumik, ja, paasitissallugu arsartoq susoqanngitsoq, tassami kissaallattarnerit arsartunut taanna takussaasarmat. Suu. Tassa sekundit kingulliit ukua norskit arsaq paaralugu aqorujooraluarpaat, kisiannili aamma Finlandermiut. Uha, måli saavani målmandi kisermaatilaaraluarpaa kisiannili iluatsinnagu norskit massakkut målkastissapput. Tassa Finlandermiut tunuatungaani sulilluaqaat. Blokering soorlu eqquuppallaarunanngikkaluartoq Finlandermiup nummer 5-ip iliuuserisaa. Uha. Tassa taakkua qeqqata tungaanut ulorianartumik tunniusseriartarneri ingammik nammineq banehalvdelimi. Imminut akisuunngortarnera takoqqingajapparput. Finlandermiut tunioraallualaalaaraluarput. Tassa. Massakkullu Norge timeoutimik piumasaqarpoq. Tassa 6 minut 45 sekundit immikkoortup aappaani unammineq suli ingerlassaaq. Ja. Massakkullu. Timeoutittoqarnerani Norge pingasoriarluni frisparkiliorsimavoq, Finland marluk. Qanormita Norge iliuuseqarniassava målerniarnissaminnut? Ila. Akiulluartupilussuugaluarpoq ullumikkut. Suu. Soorlu oqaatigeriikkut. Aamma una 2-0-iinnarmik kinguaqqanerat, qanoq oqaatigissaneq. Ajunngivissumik norskit inissisimapput. Isumaga malillugu. Tassami isumaga malillugu kinguarsimanerujussuulaaraluarput Finlandermiuninngaanniit. Kisianni aamma illuatungaani akiuulluaqaat norskit. Isumaqatigiissutitsinnillu eqquutsitserpasillutik arsarlutik. Soorlu aneqqisikkaluartoq. Aamma naammagittaalliutigivaa Finlandimiut. Kisianni frisparkertussanngortinneqarput norskit. Tassa uani Finlandimiut sungiusaasuat Kroatiaminngaanneersuuvoq, ilaanni. Ja. Aamma immaqa takussaasinnaasarpoq iliuuseqartarneratigut suminngaanneersuunersoq. Aammalu Finlandimiut målmandit sungiusaasorisaat soorluuna Dusan Matic. Aamma nunaqqatigisimagunarpaa. Ja. Taamaammat taakku marluk pissusaat ilisarnarsinnaasarput ilaanni. Suu, sakkortusinnaasut. Sakkortusinnaasut, qisuariartarsinnaasut. Maanna Finland frisparkiliorpoq immaqa. Norgemiut taanna atorluarsinnaagunikku frisparkinik tallimanik pissarsinermikkut taamaalillutik straffemik tunineqarnissartik qaninnerulissavaat. Massakkut Finland målkast. Tassa immikkoortup aappaani suli Finlandi siuaqqavoq 2-0. Immikkoortup aappaani aallarteqqammernerani Finland målernikuuvoq. Aamma qanoq, ungasorujussuanngitsukkut målernikuullutik. Sakkortusilaarunartoq soorlu aamma unammineq. Suu. Frispark. Malunnarpoq uku minutsit kingulliit taamaaqqajaalaartut. Frisparkit malunnartumik aamma ujartorniarneqarput. Assut torrallalluinnarlugu Finlandimiut tunioraarput uani. Suu. Aamma ajunngivissumik anillaakkaluarpoq Finlandimiut. Naak nummer 6, misilillugu taassuma Jukka Kyttylä. Eqqoq pissaarlugu taava. Tassa 4 sekundit sinnerlugit Finlandimiut indsparkerniarmata massakkut illuanut saallugu norskit indsparkissapput. Norskit periarfissarsiornermikkut måleriarnerani måli uniormagit massakkut Finland målkastissaaq. Ja. Malunnartumik assut Finlandermiut eqqissillutik massakkut unammineq naanissaanut soorlu utaqqimaaginnaleqqasut. Suu. Tassa aamma malunnarpoq ukua Finlandermiut arsaq tiguaraangamikku ingerlaannapajaat siumut aqinnartarpaat siukkaasannguamik tassunga pivuumut. Tamatigullu norski målmandiasa tigusaraluaraat tassa taamatorusaannguaq arsaleqqapput massakkut immaqa piffissaq ingerlatinniarsaralugu. 2-0-imik siuaqqanertik naammagiinnarlugu ingerlagunarpoq. Tassa Finlandermiut soorlu ukua tassa ajugaanissartik qulariunnaapajaarlugu inissikkunaramik. Ja, aamma tassa soorlu ukua taamatut inisseqqasut. Tassa soorlu takusinnaasut frisparkit tamarmik pingasut sanasimavaat. Første halvlegiminngaanniit allaaneruvoq. Suu, assut. Tassa una målmandi kingusinaarfigineqartutut naammagittaalliutigineqaraluarpoq kisianni dommeri isumaqarput frisparkiunngitsoq. Tassa aatsaat soorlu oqaatigipput frisparkit soorlu ujartorneqartut malunnarsiartortoq. Suu. Tassanilu dommerip nalilersimavaa målmandi taamatut ujartuisoq kisiannili iluatsinnagu taamaammat siggaatiginagu siggarnani. Inatsisinilu aamma malitassani. Målmandi piareersimanngippat arsaanneq ingerlanneqarsinnaanngitsoq taamaammat innangaannarnerani siggarput målmandi qanoq innerani paasiniaavigineqarluni massakkut. Norge flying keeperimik atuilersimapput tassa nummer 3 sungaartumik kiatilik. Ja. Tassa flying keeperiuvoq uanilu blokerinera aamma eqqortussaagunanngikkaluarpoq. Suu, naamik taamaattussaagunanngikkaluarpoq. Aamma isumaqarpunga una flying goalkeeper massakkut inissisimanera kukkusumiittoq. Taamaalillutik aamma immaqa norskit ima arsaq annaajaarpaat. Finland indsparkerami siumut isimmiinnarpaa. Suu, tassa. Ilamini eqqaani nikorfasoqanngikkaluartoq. Suu. Tassa unamminerit aallartinneranni Norge eqqaavara pikkoriffigaa taamatut frisparkinik ujartuisarneq, aalisarneq. Maannakkut assut malunnarsivoq taanna massakkut ujartorniarsarigaa aammami. Suu. Piffissaq taamaaligami. Aap. Taavalu pingasunik Finland frisparkiliornikuulluni taamaammat frispark taakku ujartorpaa assut. Suu. Taakkua immaqa kisimi periarfissaammata aajukua aamma naamik. Tassa. Tassa ujartorunaraluarpaat. Ja. Qanormita ajarujussuaqaaq aamma. Ja. Frispark. Aamma sungaartumik kaavigineqarpoq. Tassa takusinnaavarput Norgemiut norskit assut tikkuartorpaat aatsaannaq frisparki sooq siggaatigineqannginnersoq kisianni. Taakku arsartut nammineerlutik aalisarnerat ersarissiartorami. Suu. Taamaammat taanna siggaatigineqanngilaq aamma tunisassaraluani tuninnginnamiuk tassani aamma oqaluttuarpoq suna anguniarnerlu. Ila. Suu. Anguniarnera. Massakkut Finland frisparkissooq toqqaannaq målerneqarsinnaasumik assersuisoq ataasiinnaavoq. 2 minutsit sinnerupput. Tassa torrallaavillunga una bagerste stolpemiittoq. Nassaarigaluarpaa. Tassa Finlandimiut assut suleqatigiillaqqittuugami. Tassa isumaqarpunga una flying goalkeeperi iseraangami kukkusumik inisseqqasartoq. Tassa tassani. Oho, kukkusimanngunaraluaq. Tassa uani maluginiarparput målmandip tigoriarlugu. Ja. Nammineq måleriartoq. Tassani målersinnaavoq aatsaat nateq tutseriarlugu tukkuni, natermut tukkuni. Tassa una aamma annaassinerugami. Taamaammat målmandi arsartutut inissisimavoq. Aap. Målkastiunani. Okay. Taamaammat måleriarsinnaavoq aamma målmandi. Uani maluginiarpara assut flying keeper iseraangami assersuiniartutut, ja, isikkoqarnerusartoq. Ja. Tassa taannartaa ippigilaariga. Kisianni aamma alutornarpoq aappaatigut aatsaavissuaq taamaattumik uanga takuuvunga. Takoriaruk. Ja. Aana inissittarnera ilisarnarpoq aamma siornaak 16-imi norskit assut atugarivaat flying keeperi aammalu iluatsittarlugu. Aanalu iluatsingajavilluinnarpaat 16-imi iluatsilluaqattaarpaat taamatut inissittaqattaarnera. Aap. Målmandi kisianni takanani teqeqquani sinaani inissisimasarluni taavalu qeqqanoorusaqattaarluni. Assut iluatsittaqattaartupilussuugaluarpaat norskit 16-imi massakkut. Takusinnaavara aana assersuisut inissisimavoq taava måleriartoq aamma. Tassa 30 sekundit amigaataaginnalerput. Kalaallit arfalasuat aamma nivinngarneqarsimavoq. Soorunami qullasinnerusumik. Ja. Op. Tassa ajunngilluinnarpoq. Unammineq 20 sekundinik. 20 sekundit qaangiuppata tassa naammassisussaavoq. Tassa aamma tupinnanngitsumik Finlandi siuaqqavoq 2-0. Aamma pissusissamisuuinnarunarpoq taanna. Norskit tunioraanniarnertik iluatsinngitsoorpaat periarfissaqarluaruttorlutik. Taamaalilluta Norge aamma Finland unammineq naammassivoq, Finland ajugaavoq 2-0. Taanna unammineq aallartilernerani Finland ajugaanissaa qularivallaanngilarput. Ja. Kisianni isumaqarpunga norskit aamma nersualaarneqartariaqartut. Tassa. Arsarluaqaat. Suu, unammilluaqaat ilaanni. Aamma soorlumi piareersarsimallutik taavalu isumaqatigiissuteqarluarlutik unammisut. Suu. Tassa malunnarpoq sungiusaasuusut aamma arsartuusut tamarmik isumaqatigiissutaat eqquuttut aamma ukua immaqa suleriartornermi kingorna malinnaanngitsuuallalaaginnarnerisa kingorna Finlandimiut målernikuupput aammalu kingorna måleqqittoqarani. Tassa nersualaartariaqarput ukua norskit ullumikkut arsaq. Taamaappoq. Massakkut Norge aamma Finland taamaalilluta naammasseriarlugit kalaallit qallunaanut unammileriarpata aallartinngilaat taava, uterumaarpugut, uanga Michael Ede Jensen. Uanga Lars Peter Broberg. Tusaqqiliivippugut. Nordic Cup Grønlandsbankenip isersimaartarfinnut eqqutissavaa.